Azul fellawen, السلام عليكم, bonjour à tous, j'espère que vous bien. نعرض نهضر في l'actualité كنا نخدم toujours, mais هاد النهار دير كيف le sujet, c'est le petit conflit ني زعما نيني غير l'entraîneur بوزيدي لاكود كمال عبد السلام, le directeur sportif, parle pas beaucoup في les sujets كيني معنا. Il faut le dire que اكن يبغوا سلحو الحاله normale, toujours هذه هي un problème, toujours هذه un problème زرا غير toujours y a quelque chose, toujours y a une personne كتهضر dans un côté, toujours y a quelque. قبل نبدو كنا inviter تلايكيم la vidéo ياكي au maximum تابوني مو تابوني مرا la JSK يلعب ناس contre عين مليلا خدم كمين la préparation يعني سي دي récupérer نمشي زراموك سين les joueurs ني سين les internationaux نشات لاكود عارف حذيفه, c'est des joueurs ونوالا l'équipe parce que لاني l'équipe espoir, l'équipe nationale, donc نوالا l'équipe. Mais tout ce qui se dit فلاسن les deux joueurs كيني, c'est que c'est des pépites, c'est des joueurs qui ont des qualités, c'est des joueurs ديال un plus. وما تنوض نهضر في بوز, c'est des joueurs ادانون un plus. نصرا la JSK, l'effectif il est pas beaucoup dense dans certains compartiments, surtout de l'attaque. لماس نزماد لان les joueurs, mais de l'attaque خصوصا des joueurs comme حذيفه, même dans le côté des latéraux, voilà, les latéraux, il y a des difficultés. نشاط زماد ديال انتيك ام كوانيس, donc ça serait que du positif. Arbitre الماتش contre عين مليلة السعيدي, il a été confirmé. L'arbitrage, j'ai décidé de في l'arbitrage à partir من الماتش ني contre عين مليلة, d'ailleurs de la coupe. نوالا نقدر ندير الماتش ني le penalty ني donné, le but, les deux buts refusés ونزرارهم فهمها. Donc voilà, c'est l'arbitre سوات كان ديالي neutre وديالي professionnel. L'équipe l'USJ Niger, puisque la JSK تلعب le retour ينس contre l'USJ Niger تلعب le 5 janvier 2021. L'équipe l'USJ Niger, c'est prévu داوض الساقية الجزائر, داوض الساقية الجزائر باش تكشم dans le domaine de la préparation ينس pour le match retour كيني رايلين le 5 janvier, donc le temps de la récupération pour jouer le retour à Guinée et se qualifier pour le deuxième tour de la Coupe de la Foot international. الساقيني كي نخدم يظل نديبريفي سين les matchs, نديبريفي البارسا contre مانشستر يونايتد. الساقي y aura beaucoup de matchs دي انتيك à suivre. Le Real Madrid يلعب contre التشي, ليفربول يلعب contre نيوكاسل et توتنهام يلعب contre فولام. Donc توتنهام فولام, je pense que توتنهام le match, parce que c'est un derby, توتنهام فولام c'est un derby, c'est le match à suivre. ذا الماتش كي كون conseiller ودي فان فرجين انتيك ال championnat espagnol, le Real Madrid contre Elche serait, je pense, un match un match d'application le Real Madrid. وتولي على إلتشي زمرت تقابل le Real Madrid, je pense pas, je ne le pense pas. هذا نوصل le dernier sujet, le sujet le plus important, c'est Bouzidi contre Kamal Abdeslam. كاينين ديال la chaîne كاينين depuis extrêmement longtemps, depuis خلاويه كاينين سميت لا. Je remercie ويدي توالين les vidéos, ويدي توالين les vidéos presque complètes, du début jusqu'à la fin. باين نقار toujours نتسيد ني كلش, tout ce qui, tous les détails يعني انا ال football وما يعني انا les polémiques يمكنني ça m'intéresse. شو le problème, c'est que كمال عبد السلام il a un petit peu taclé بوزيدي داين الناس الا ادرب حنا سني contre بسكرا ودرب حنا راه الناس ال système défensif, il critiquait plutôt le système de jeu. بوزيديز دي ريبوندي الناس كاين وين غيتشكرض يمس لعبا les jeunes, كاين وين غيتشكرض يمس خدمة beaucoup de jeunes ديال الماتش كيني و faire de l'équipe catastrophique sur الكارتي. Voilà, c'est الناس تسيا de réanimer l'équipe et tout et tout et tout. تاكيني la situation ام كيث. Donc كاين هذا sur الحاجه que je ne tire ni sur X ni sur Y. كاين ما analyser la situation كاع فا بلي la JSK تلحو normal, تخمدان nul نا تخمدون défaite نا تربحد نا تلحو normal, mais نا remarqué بلي depuis l'arrivée بوزيدي y a pas de polémique. ولاش les polémiques la JSK? Donc il faut créer des polémiques, غادي نكري des polémiques. Donc تاكي تام زوالوت parce que تولي غير كاين ال directeur sportif يمسفهم راك l'entraîneur, l'entraîneur يمسفهم راك directeur sportif. Ça arrive dans tous les clubs du monde, dans tous les clubs du monde. يطارو شغل كيني et PSG ضرا شغل كيني. Partout يطرا شغل c'est pas obligé ديرين d'accord في une situation ثاكيني ديو سنات كيني ال débriefing contre بسكرا كيني j'ai remercié بوزيدي parce que يلعب les jeunes. Voilà, كاين هاد ال chapeau, même نخسر contre بسكرا, c'est tout. نكي ثلاث الحاجات dérangé personnellement, c'est que كمال عبد السلام يساد que je respecte, كاين يديفيني la JSK, mais يساد durant la préparation يخدم la conférence de presse ينايك جمعة libéré, يعني جمعة libéré avant le coup نياس خمني جمعة هكا ينايك جمعة libéré يعني هاد ناوي un attaquant africain. Finalement ور يقيم جمعة ور يقيم بانوح وشكون يقيمن يعني وشكون ديوسع. Donc ما يري وين يصنهر طوموبيل la Ferrari et la course كتشي ناس تكسطا موتورني استردر داخل يزرع يعني ناس تقدر قد تروح plus vite. C'est pas possible, c'est pas possible. لو كان l'entraîneur قيد بويط il y a 2 mois, 3 mois تخمض يس la préparation تخمض يس كلش تبويض دوك les joueurs يبغى تبويض تخمض سو كاين يبغى سعد الدروات critiquer سعد الدروات تنضرب حيد الماتش كنا تدير بحال. Mais l'entraîneur تبويط après un début catastrophique الماتش نين برج ورشيد الماتش نين نسيربيا une très grosse défaite non الماتش نين سيربيا تفرا défend déjà شي قد هضران hein. Voilà, donc c'est tout un univers عنده ويهدر داكا. Après, évidemment, les supporters, ils sont influençables. لان وإذا ريت كاين كود بوزيدي لان وإذا ريت كاين contre كمال عبد السلام. Voilà, sinon الساعة كل معنى والساعة كل معنى ثاقين تلاوت الحاجة فو إلا قد سيدني c'est que بوزيدي إلا قد جناد يخدم وكمال عبد السلام ميسعى بوزيدي سيدي ميسعى l'entraîneur يبغى تيدي proposer تيدي proposer ذايقين نتراجو كوني ذايقين نتراجو. Donc نتا كمال عبد السلام قارويس la JSK تزمر تربح tous les matchs à l'extérieur alors que تبوي 3-0 contre السيربيا à domicile. Décalage quelque part, يعني décalage quelque part. Donc جي l'entraîneur قاعد يخدم يسعى match contre عين après ال directeur sportif يفغد يخدم les déclarations كيني. C'est son métier, c'est son métier, c'est son métier de mais dans la loi de la raison قاد يلي logique وين يخدم ماشي تبدل l'entraîneur ال début saison مثل هكا catastrophe راه عاد يلعب trois matchs تستيراد فلاس. Non, كيني بغي غاد الحاجه ما بوزيدي كيني يروح mais بغا يروح كي claque la porte يروح ولا غداوي زعما ما تزمر داوي ديوان. C'est toi qui décides ماشي انا كيني j'analyse, je commente توالي. Voilà, دايقين السلام كان voilà السلام هذا ربح contre عين مليلة اي عين مليلة لازم نخمن un nul et ça serait pas la fin du monde. برشلونه يظل يخمن انا contre ايبا قوم انا ربعني champion برشلونه كيني وين نكوني زيك شبيبه زيك اي برشلونه ماشي زيك برشلونه واحد 5 ans 2015 fin de siècle فنو l'équipe بيدري فنو ال football ماشي البلاي ال football ماشي البلاي ستيشن ماشي غدا واقي سرسيت ذا غدا واقي سرسيت ذا غدا سرسيت ذا با لعبن. C'est pas la PlayStation ال football, ça marche pas. ال football الا قان tactique الا قان travail الا قان mais قارن ستعرف ديالو تبان لا حياة لمن تنادي ما تهدر ضي وازوق ما تهدر ضي وين ضازو يهضر غني يشطح يزدي لا راه impossible يدي السل. Mais bon دايقين نادي كوني كون دينا قيمة ديال هنا نمي قال prochainement ال débrief بالك ليفربول نا توتنهام نزري غايا de toute façon يون غير les deux matchs كيني بالك يسيني je sais pas اكو ريال مدريد, évidemment, le ريال مدريد contre التشي. كون دينا قيمة ديال هنا وارث.